le autu la o le Salamo muamua, o auala e lua o le olaga. O le olaga o le tagata faatuatua, e eseese pe faatusatusa, e eseese pe a faatusatusa ma le olaga o le tagata e le faatuatua. A le lua auala o le olaga, e leai nisi auala na o le lua lava. A o le amio lelei lava ma le amio leaga. Amene. A. Ae taua ia o le aumaiga ia tatou e te mafaufau atili ai. Leaga e i ai lava taimi, te iloa le olaga o le tagata. O aso uma e fai ai ni filifiliga. Au tilotilo i ai le Salamo lea fai mai, amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amio leaga. E le tu foi i le ala o e agasala, e le nofo foi i le nofoa o e tauemo. Sa oo lou mafaufau, le mea lea lau fai atu ai, e le faia isi tagata lau filifiliga. O oe. Amene. O oe. Ae vaai, amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amio leaga. Ua ala ona faapotopoto le au amio leaga, o le latou filifiliga na fai. O le filifiliga a le tagata toatasi, alu i ai i o. Filifili le isi, alu i ai i o. O lau filifiliga foi, afai e ifo, e iu ifo, e te alu i ai i o, e te alu foi i ai i o. Na e alu ese mai loa lea ma le faamanuiaga lea e faamanuia ai le Afioga a le Atua, amuia le tagata e le savali, e le nofo, e le tu. Aua foi e le savali auā a savavali o latou vae, e faasasaga le latou savaliga a o mea leaga. Afai e amio leaga, o fea la le mea o le a o i ai vae lelei ai? E leai se lelei. Leaga lea fai mai Tusi Paia, amuia le tagata e le savali i le filifiliga, a e amio leaga. Amio leaga, e leaga uma lava. Amene. A. A o mea leaga lava. Faamalosia le leaga o le isi, le leaga o le isi. Ae a tatou o i le Atua, aleluia, praise God. Amuia, amuia. Aua na o le pau lava mea e sui i ai le filifiliga a le tagata amio leaga, sui le mea tau o le amio lelei. Sui i le Atua. E manuia ai lona olaga. Praise God. E mafai foi ona tatou mulimuli le autū o lo o faaautu mai e le Salamo e faapea, Salamo muamua, o le manuia o e o le e amiotonu ma le malaia o le e amio leaga. Faafetai i le Afioga Paia a le Atua. Aua e le toe tau nofoilo ai tatou pe tau toe fesili ma faapea ifo, la e le iuga la iu i ai mea ia o te faia. Amene. A. Auā e amio leaga ma e faafoliga lou olaga i luma o le Atua, a o au mea e fai e leaga, e mo'i ai tautau le Atua, ae matua aga tete a, tete mu lou tagata, te fefe. Leaga e le mafai ona e alu ese mai le mamalu pe te sao mai le faamasinoga a le Atua. Na amata i le Faisalamo lana tusi i lana faaeaea i le olioli o le ola e usitai i le Atua, ma liliu ese lana faalogo ia te i latou o e le talitonu i le Atua. Manatua a e filifili i le mea lelei, e tapuni foi lau faalogo i le mea leaga. Amene. A. Amen. E tapuni lau faalogo i le mea leaga. Pe te nanā, pe le iloa e ou matua, le iloa e le faifeau, le iloa e lau uo kerisiano, o uiga na e fai. Ae la e silasila le Atua i lou olaga. Leaga o le Atua na faatuua le autū lea tatou te talanoa ai, o le manuia o le tagata e ola amiotonu ma le malaia o le tagata e ola i le amioleaga. Ua uma, a fai atu le filifiliga a le tagata i le taimi muamua, ua leva ona i ai le taunuuga o mea. Amene. A. O a tatou o mai e tatou te feoai faatasi, e mafai ona i ai ni o latou uiga, uiga loloto e aafia ai ma mamafa ia i tatou. O le mea lena e ese ai foi le tautala a le Tusi Paia i le mea lea o le fai uo. Aua te lua uo ma le tagata itagofie. Amene. A. Aua te lua uo ma le tagata amio leaga. Aua e le o i ai se faaupuga faapea a uo le amio lelei ma le amio leaga, ona lelei ai lea o le tagata amio leaga. Amene. A le pau lava le mea, a uo le gaoi ma le le gaoi, e gaoi ai le tagata la e le gaoi i le gaoi. Amene. A. Lona uiga, o lau filifiliga e faalagolago ia te oe, po o fea le itu e te i ai, po o fea le mea e te fia ola ai, po o fea le auala e te fia savali ai. O mea ia taufatala i ai le Tusi Paia, amuia le tagata e le savali i le filifiliga e amioleaga, e le nofo i le nofoa, e le tu i le ala o e agasala, e le nofo foi i le nofoa o e tauemu. O tauemu, o ni uiga malie e tupu soo, e faigata ona talia. Afai tatou te filifili e faamautu se faigauo ma se tagata tauemu, i mea sili ona taua i le manatu o le Atua, tatou te agasala ai e ala i lo tatou tu ese mai, mai le mea e finagalo ai le Atua e maua mai. Ae filifili te lua uo ma le tagata tauemu, o le tagata tauemu e tauemu i le mea e finagalo i ai le Atua. Amene. A. Ae a e tu faatasi ma le tagata tauemu, ua e agasala. Leaga ua e alu ese mai le mea e finagalo ai le Atua i lou olaga. O le tauemu, ua ou mafaufau lava i le tala lea e fai mai ai le tusi i le Efeso e 4 a. Aua o le uiga lea e tusa lava ma le, ma le tauemu. O lou tu i o i le mea la e te iloa ai le finagalo ai le Atua e puga e tu ai o. Amene. A. O la e te tu ma lou malamalama ma e faalogo ifo lava i lou tagata e le tatau ona e tu ai o. La e te lagona. E le tatau ona e i ai i o i le mea e le finagalo i ai le Atua. Ae a faapea la e te tuua lava le mea e finagalo i ai le Atua, e lua tu faatasi ma le tauemu, ua e agasala i lou tu ese mai le mea la e finagalo ai le Atua iā oe. Amene. A. O e malamalama i le mea lea ou te fai atu. Tusa ua e agasala i lou le faia o le mea e fai mai ai le Atua, a ua e alu fai le mea la e te lua au faatasi ma le tagata tauemu. A sue ae lau tusi i le Efeso aua lea la latalata na uma le tatou mataupu. Fesoasoani mai le Atua i o tatou loto ma avea oe ma tagata e taimi nei ua tatou i ai, ia tupu lou malosi. Amene. Aua te faavaivai. Tupu lou malosi. Pau lava le mea, ia faamalosi. Po o le a le mea e oo mai, o le pule lava a le Atua, ia oo mai. Te iloa oe, e tatou te le popole pe tatou te oti pe tatou te ola. Te le popole. Leaga a o tago lava e faamatala ma faaliliu i le isi itu, e leai se mea e tau o se oti i le tagata ua i ai le Alii. Ou toe manatua i ina le tala lea na fai mai ia Mose i le Atua, na ua finagalo le Atua alu Mose aumai le nuu o le Atua mai i o i totonu o Aikupito. Mai lea o Mose, a fesili mai la o ai le igoa e ta'u i ai? O i ai se isi o tatou o manatua le igoa na na fai ai le Atua ia Mose e ta'u i o? O a'u o le ola o lo o ola nei lava. Lona uiga, e leai se oti. O toe mafaufau i tala a Iesu, fai mai Iesu, o i latou uma o e faatuatua ia te au, e ui ai na oti, e ola pea. Amene. A. E leai lava la se oti. Ola fiafia, te vaai le mamalu o le Atua. A aveeseina lou soifua, ua sui le mea la e te alu i ai. E leai se oti. O le tatou nuu moni o le lagi lea, o lo o faatali mai ai Iesu, e te le toe alu ma lou tino lea i le lagi, ae fai mai, na te liua o tatou nei tino ua leaga, faia ia tusa ma lona tino matagofie. Eseese tino faaletino, eseese tino faaleagaga. Tele o tagata e fai mai, a oti, na alu lea ma le tino lea e taoto i le tugamau, e faatalitali le taimi e afio mai ai le Alii o Iesu e toe tu ai i luga i lona tino a lea. Leai. Fai mai ia le upu a le Atua, a aveese le manava a le Atua, ona foi lea o le agaga i le na aumaia ai o le Atua, ae foi le tino i le efuefu palapala. Ae, ae a le mamao lo tatou saili ma le eli mai o le upu a le Atua i luga, o tatou lava ni tagata e le mafai ona foia lo tatou ola faanoanoa. Ae a tatou malamalama lelei i le upu a le Atua, e te ola fiafia. E te i au ua e ola ataata. Te i au talanoa ni tagata faapea pe, pe leaga e le ulu. Ae le iloa, e ese mea la e fesootai ai lou agaga. Amene. E ese mea la e te matamata agai ai. La e te vaai le mamalu o le Atua ma le silisili ese o le Atua. Lea e te faamoemoe i ai. E te le toe tautatalo foi i le Atua e fesoasoani mai iā oe i lau tapenaga. Ua e iloa, fai mai ia Iesu, amuia lea auauna pe a sau lona alii, ma ua o ia la e faapea ona fai. Ua iloa i tatou tatou mea e fai, tapena, sauni i aso uma. Amene. Ah. Amen. O oe lava e te foia lou ita. O oe lava e te avea i fafo le mau mea la e faalavelave. Pei se mea foi lele ua sui ai lau ula i ni lole foi lele e sosoo i, a o lole le isi mea a e sosoo atu i le pepa. Leai se mea o i ai i totonu. E te nofo lava oe ma fika i lou mafaufau ma e iloa ai taumafai e tuu atoa lou olaga i le Atua. Taumafai e ave uma i le Atua. E lelei le Atua. Mea na o le tagata e ola faaafaafa, e mafai lava ona tautala faapea e lelei le Atua, a o totonu, matua mamao lava. Amene. A i ai se mea vaai e te alu pe ana maua, manu e alu faatau mai se mea vaai vaai i le loto, a le vaai atu ai le loto, o la e sau lau gutu, e lelei le Atua, ae vaai atu le loto, o le matua tumu i mea gasu, mea leaga. O le, o le Atua lea tatou te auauna i ai, e silasila i o tatou loto. Ua maua lou tusi i le Efeso na e fa. Faitau mai le upu e, fai upu e 31 e oo i le 32, faamolemole lava. Faitau. Feagalelei ai. Vaai le mea na faia e le Atua ia tatou, faamagalo i tatou, alofa naunau le Atua ia te i tatou. Tatou la tagata leaga, fai mai Tusi Paia ua faamagalo e le Atua, faatea ese e tatou mea ia upu. Upu faaulaula, le upu vale i o tatou gutu aveese. Ae ia fefaamagaloaʻi outou feagaleleiaʻi, e pei ona faamagalo mai Keriso ia te outou, faapena foi ona tatou faamagalo isi. Amene. A. A o le mea Satani, e vilivili lava, faamanatu lava, e pei e taumafai lava e faaii mai se mea ia manatua le tagata le leaga o le tagata. Amene. Ae a tatou vaai i le alofa o le Atua, ua ala lana fai le tusi ina, ona upu ia o le nofoa, ou te le nofo i nofoa o e tauemu. Tagata tauemu, tagata e tele na faitio, amene, a, na faia tala i le isi foi tagata, fai foliga o le tagata. O le mea na e tau o le tauemu, o le faaulaula, o le fai upu faafiufiu, lea faatoa uma nei ona tatou tautala, ona tatou faitauina. Aveese upu na ia te i tatou. E le o ni upu e maua ai se nofo lelei. E le o ni upu e faamalosia ai se agaga. Na o upu e foi ai le olaga o le tagata i tua. Amene. Ae vai faigofie le faiga e le Atua o le mea. O le faatonu mai o tatou, feagaleleia'i, agalelei le isi i le isi. Te iloa le tagata o le Atua, e le o se tagata foi lele e ola faaaoga lona, lona ulu. Amene. Ah. Pei foi lele faaaoga le isi tagata ae, ae faaputu lava na mea i lana taga. Amene. Ah. Leai o le tagata alofa, e foai, e faaalu, a tautala, e tautala i le alofa. Fefaamagaloa'i, a i ai se mea e tupu, faamagalo. Manaia ia o le mea lena. Pe afai tatou te mulimuli ma tatou folo ai. Leitioa la fai mai le Tusi Paia, amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amio leaga. E le tu foi o ia i le ala o e agasala, e le nofo foi i le nofoa o e tauemu. Ae naunau o ia, manaia le fuaiupu lea, e naunau o ia i le Tulafono a Ieova, e mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau, e manuia foi mea uma na te faia. E le faalagolago le faamasinoga a le Atua i ni ituaiga tagata, ia po ia po se tane po se fafine, ia pe faalagolago foi i ni atunuu, ituaiga atunuu na ola ma fananau mai ai. E faalagolago le faamasinoga a le Atua i le faatuatua o le tagata ia te ia, pe na faafefea ona faavae lona ola faatuatua. Amene. A. Leaga le toatele o tagata loloto, a o i ia silasila i ai le Atua, totonu le faavaega o lona olaga le la mafutaga ma le Atua. O i ina e faalagolago i ai le faiga o le faamasinoga a le Atua ma le tasi, ma le silasila a le Atua pe na faafefea ona tali atu le tagata e tusa ma le mea e finagalo ai le Atua. O mea na e silasila agai ai le Atua ma fai ai le faamasinoga a le Atua. O i latou o e filiga ma finafinau e usitai i le finagalo o le Atua, e faamanuiaina i latou. O le faatatauina o le tulaga o lo latou fiafia, fai mai le Faisalamo e pei o laau e toto pe tupu i tafatafa o vaitafe, e olaola ma fua tele mai, e malolosi o latou waa, o tagata foi ia ua folafola i le Atua, na te leoleoina ma tausia i latou. Sue lau tusi i le Ieremia faamolemole, 17. A e iloa lelei le Atua, e le gata ina mau lou olaga, toto e le Atua lou olaga. Te iloa e fai mai le Tusi Paia, o e toto i le fale o Ieova e tupu tele e pei o le pama, e tupu olaola e pei o le pama, e tupu tele e pei o le arasi. E toeaiina lava mau sina, matua mausali ia. E fua lava. Ua maua le tusi i le Ieremia na 17 faamolemole fuaiupu e 5. Fuaiupu e 5 agai i le 8 se i faitau mai. Mai e se manaia a. Kua manaia o le ola faatuatua i le Atua. Ma uma pe faapea foi lele o mea nana e faitau nei o se tala a se tagata. A o la e ua fetalai le Atua iā Ieremia e malaia le tagata, e faatuatua le tagata. O le toatele o tagata e faatuatua i le poto o le tagata. Ae matua leai lava se poto i le tagata, na o le Atua e ou le poto. O le tagata faatuatua i le Atua, se pei lava la e puna ai le vai o le ola i tafatafa o lona fale. Amene. A, i lona olaga, fai mai e le popole pe a oo mai le taimi o le mea e tau o le lamala. O le la ua leai se mea e mafai ona toe ola ai, e oo i vai, ua pepe ai. Ae la e a e olioli le loto o le tagata faatuatua i le Atua. Leaga e tausi e le Atua le tagata faatuatua i le Atua. O le poto o le Atua e taitaia ma faasinoa le auala o olaga o tagata faatuatua. O le wisdom of God e taitaia le olaga o le tagata e mata'u lona loto i le Atua. O le eseesega o i latou o e le usita'i ma faatuatua i le Atua, e leai se uiga o latou ola. They have meaningless life. E leai se uiga. E pei o aputi o saito i latou, ia po o le pefu foi o le eleele e lelea i le matagi. O le fuaiupu lena e 4 o le Salamo muamua. A o i ai lau tusi Salamo muamua, toe faitau mai lava le fuaiupu lena e 4. Vaai le mo le amio leaga. Ah. A faapea la o ka ika ia pe o tauga faamanatu e faamasino au a faapea o au o le tagata amio leaga. Ua ou iloa la lou mamafa lea ou te mamafa ai. E pei o le pute o le saito. Te iloa, e le o se matua savili foi le lea ai le mea lea. Aua e faamama faapena le saito. E avifo vili i totonu o le mea, na sau lea o le savili, na ona aveese o le aputi. E pule lava la le aputi ia po o fea le mea e lelea agai i ai. E leai ma se mea foi lele e faasino faapea o outou aputi, ia outou lelea uma lava agai i le itu lea. Atonu e ala ona lelea i o, la e alu agai i le savili, ae na ona tea atu lava i ese foi le isi mea e le lelea agai i ai. E pei o aputi o saito i latou e lelea i le matagi. O le eseesega lena. Na o le lua lava auala o le olaga o loo i o tatou luma. O le auala o le Atua, o le ola usiusitai i le Atua, ma le auala o le faasagatau i le Atua ma le faaumatia. Afai e faaumatia lou olaga, ona o la e sa e savali i le auala o le faaumatia. Amene. Ah. Amen. Fea lava e te oo i ai, faafetai le Atua i lau filifiliga. Ia mautinoa ua e filifilia le auala a le Atua. Aua o le auala e te filifilia, e faia le iuga o lou taunuuga pe faapefea ona e faaaoga le avanoa na tuu mai iā oe mo le faavavau, po o le faavavau i le isi itu, ia po o le faavavau foi i le isi itu. Amene. A. Amen. O lau filifiliga e fai. E le mafai ona e filifilia le lelei nei, taeao filifili le leaga, leaga, toe filifili le lelei. Leai, o lau filifiliga e fai, o lau filifiliga na e te ola ai i aso uma lava i luma o le Atua. Leaga o lau filifiliga e fai, e faia le iuga o le mea e te taunuu i ai. Amene. A. Amuia le tagata e le savali i le filifiliga e amio leaga. E le tu foi o ia i le ala o e agasala, e le nofo foi i le nofoa o e tauemu, ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova, e mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. E leai la, ne i te i ua sese se isi le faitauga o le fuaiupu lea faapea, e mafaufau o ia i le Tulafono a Ieova, e mafaufau o ia i le Tulafono a Ieova, ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova, e mafaufau foi o ia i lana Tulafono, o le lana lena e faasino ai i le Atua. E mafaufau i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. Le ao atoa ma le po, e le faapea na o le tai 6 minute e mafaufau ai i le Atua. Amene. A. Lona uiga o lou olaga atoa e tatau ona e mafaufau ai i le Atua, mafaufau i Tulafono a le Atua. E mafai ona e aoaoina pe faapefea ona e mulimuli i le Atua e ala i le mafaufau i le upu a le Atua. Te iloa e mafaufau i le upu a le Atua, e aumai e le Agaga o le Atua iā oe le taitaiga. Amene. A. E te savali ai, ia po o le a la lou fia alu i le mea la le naunau atu i ai isi tagata. O la e lava e te nofo e le ona o se isi, o le upu. Amene. A. O e maua mai. Amen. Ua taofi e oe oe i le upu a le Atua. Praise God. Pei ona ou fai atu e mafai ona aoaoina oe pe faapefea ona e mulimuli i le Atua, e ala i lou mafaufau i lana upu. Mafaufau i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O lo o faaaoga le faisalamo le upu Peretania lea o le meditating. Lona uiga, faaalu lou taimi, se mea foi lele la e alu i ai lou mafaufau. E faaalu lou taimi e faitau ma mafaufau e uiga i mea na e te faitauina. Amene. A. E le faapea a fia agi au fuaiupu e faitau, na e fiafia le faapea ua 5 au fuaiupu e faitau. A e le lagona le faitauina o fuaiupu na e 5, leai se mea. Amene. A. Ae mafaufau i ai, faitau i ai, vaai po o ai la e fai i ai, vaai pe fetaui ma lou olaga. Vaai pe i ai sou faamanuiaga e maua ai. O lona uiga, fesili ifo i lou tagata pe faapefea ona suia oe. Amen. Mea nga e aoga ai le mafaufau, aua a e mafaufau ua e tigaina i mea leaga e te faia, tauaga e fesili ifo pe faafefea ona sui. Amene. Ah. Amen. Ina ia e ola ai ia tusa ma le mea e finagalo i ai le Atua. Vai ese le manaia o le ola foi lele i le finagalo o le Atua. Pe na o le alu lava e faigaluega sau i le fale mafuta ma le toalua ma le fanau, amene, ma le aiga, amene, ah. Talanoa i le lelei o le Atua. Hallelujah. Praise God. Samoa i aso ia, a taa atu le moa a le isi aiga i le, ke aua le iloa. E fai ai le upu ngā ka ola e au fai e ala ana lavea le moa o le kaafale. Le alu fua kaa i o i le fale o le isi aiga. Ae aoaoina foi i o tatou olaga. Vaai mea uma e taitaiina ai oe e le Atua e tatau ona e i ai, e tatau ona e alu i ai. Loto matala ma mafaufau i le upu a le Atua, o le sitepu po o le laasaga muamua lava lea i le faaaogaina o le upu a le Atua, i lou faaaogaina o le upu a le Atua mo lou olaga i aso uma. E le faapea na o nei lava. Tou te le sue mea i le Atua faapea na ina faaaoga nei ia. O Samoa, ke leaga fai mai se i kau ai le matou niu koe aumai le tou tauaga. E fiu faatali. Amene. Ah. Avatu lava ma alu atu ai lava. Ia ae o lea te fai atu, mo le mea foi na ona sue mai lava toe ave. Le Atua, leai na te aumaia ia oe, aumai o lou faamanuiaga lena. E aumai e mafuta ma oe. Leaga e leai se isi upu e ola na pau lea o le upu. Leai se isi upu moni, na o le Afioga lava a le Atua e moni. A o le laasaga muamua lena e mafai ai ona na faaaoga apalai le upu a le Atua i lou olaga, o lou mataala ma mafaufau i le upu a le Atua i aso uma o lou olaga. Afai e te manao ia sili ona e mulimuli latalata i le Atua, e tatau ona e iloa mea e fetalai mai ai o Ia ia te oe. Amene. A. Ae latalata i le Atua lau mulimuli aso uma, e te iloa ai mea e fetalai mai le Atua i lou olaga. E manuia ai. Te iloa oe e te le toe taufaia se tonu e manuia ai lou olaga. Na o lau filifiliga e fai. Na o lau filifiliga. O fea e te savali ai. Faatuatua i le Atua, pe le faatuatua i le Atua. Pau lava auala e lua e te... Ae a e savali i le le faatuatua, o la ua i ai lona taunuuga. Ae savali i lou faatuatua, la e foi te taunuu fiafia ma manuia lou olaga. Leai sou poto e te tago ai e fua lou, fuafua lou lumanai ma faatulaga oe i le mea e te manuia ai. Leai. Na o lou iloa o le Atua ma e ola fiafia e faatino mea e fai mai le Atua ia te oe. O le Tulafono a Ieova, o Tusi Paia uma lava. O tusi e lima lea na ou faitaua, o tusi e lima muamua a Mose, o tusi a le au perofeta, ma isi tusitusiga, mea uma na e tau o Tusi Paia. Amene. Ah. Ae sau ai totonu le upu a le Atua mo oe ia ma tatou uma. O le tele o le tatou iloa manino o le aotelega o le poto i le upu a le Atua, O ina a tuu faatasi le upu a le Atua ma e malamalama ua e poto ai, faapotoina ai oe, o le tele foi lea o le faatumuina o tatou mafaufau i le poto ma manatu e taitaiina ai tatou i a tatou filifiliga e fai i aso taitasi. Leaga o lau filifiliga maoti avea Iesu ma ou olaga, ma ou faaola. A o aso taitasi e oso mai filifiliga eseese. Amene. Po o le mea e fai e tusa ma le mea e finagalo ai le Atua, po o lou sikepu ese, ua i ai mea faapea, pe na o sikepu kasi lava i koe sikepu mai. Leai, a e filifili loa le Atua, o le Atua lava. Tatou faalogo i le tala a Ieremia ma le molimau a Ieremia, e malaia le tagata e faatuatua i le tagata, ae amuia le tagata na te faia Ieova ma ona faatuatuaga. E ui lava na e le vaai ai, ae na te le tuua oe. O la e i ou tafatafa. O le uiga na le tala a le faisalamo, e to, e to ulu, to uulu se toamano i ou tafatafa, ae le taitai ane se mea leaga ia te oe. Aisea le mea ua le oo atu ai mea leaga? La i ou tafatafa le Atua. La iā oe. La e te lua au ma le Atua. E le mafai ona au mai le Atua i le tatou faapea, le Atua, tatou au. Leai o lau filifiliga e fai, e te au i le Atua. Amene. A. Ia ona e alu loa lea, savali i tua o le Atua i aso uma o lou olaga, seia oo lava i le manuia o lo o faatali mai mo oe. A tatou manino lelei la, i le upu ma le poto mai le upu a le Atua, o le a faatumuina i tatou e le Atua i mafaufau e mafai ai ona tatou filifili i aso uma taitasi o le tatou ola. E i ai le poto faigofie i fuaiupu na e 2 ma le 3. Pe a faitau ae, ia, lea ua tatou agai atu lava i lalo toe tolu lava nai sitepu lea totoe. O le 2 ma le 3 o le mataupu muamua o le Salamo, le tusi muamua o le Salamo. Ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova, e mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o le laau o toto i tafatafa ane o vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau. E manuia foi mea uma na te faia. E i ai le poto e faigofie ona tatou malamalama ai i totonu o fuaiupu ia e lua. O le tele o le tatou fiafia i le auai mai o le Atua, o le tele foi lea o le tatou fua mai. Amene. A. O le fua mai o tatou olaga. A fua la lou olaga, e le pei o le laau foi e te vaai atu ana faapea, oka, kau fuifui o le laau lale. Ae a fua lou olaga, e fua mai i au amio. Amene. O uiga, e fua mai i lou loto faamagalo. E fua mai ua e mafaufau i le mafaufau o le Atua. Amene. Ua iā oe mea uma mai le Atua, aumai faamanuia ai le Atua ia te oe. I le isi itu, o le tele o le tatou faatagaina o i latou o e tauemu i le Atua, e afaina ai o tatou manatu ma o tatou uiga. O le tele foi lea o le tatou vavaeeseina mai o i tatou mai le faapogai tatou te malolosi ai. Ona tatou tele o taimi e te oso ai le ataata i tagata tauemu, ia ma e join ai. Amene. A. E maua mai. Ke iloa, e ala ona faamamao ese ma fai kalipupungi. Nei te ua e maua i le corona, Koviti. Amene. Ae a e latalata foi la i le ituaiga tagata lea, tagata tauemu, te ma'i ai foi la. Te ma'i tauemu. Fai mai le Tusi Paia, tuu ese tala faafiufiu, upu faafiufiu. Ah. Ke iloa pau lava le mea na fai mai le Tusi Paia i le tusi na Efeso. Aua ne i sau se upu leaga i o outou gutu, na o upu lelei aoga i mea e atiae ai. Faafetai i le Atua, o lau tatalo lea, faafetai i le Atua. Onosai i whanau. Nofo foi anapo mo mafaufau. Onosai. O a mea e aliali o latou olaga, faatonu i le alofa. Tautala i le alofa. Onosai. Tautala i le alofa. Te iloa oe. O le mea na e tupu ai le fefe o lea te iloa. A o te iloa a e alu atu fusi lou atalii. Fusi lou afafine pe a i ai sana mea sese e fai. Kogi i fafo le avaavau. Fusi i talanoa. Alofa. Fai ma fua o lou olaga. Fua mai ona fua i ona lava tau. O a mea tupu, e fua lava. E fua i fua. O fua e fetaui, o fua e aoga, o fua e tatau. E le toulu ona lau, e leai se suiga o le vaaiga i lona olaga. E manuia mea uma na te faia. Tatau ona tatou fesootai ma tagata le faatuatua pe afai tatou te molimau atu ia te i latou le tala lelei. Peitai, e le tatau ona tatou faatasi ma i latou ma tatou faataitai i a latou amio ma o latou uiga agasala. Mea la lena e, leaga e tele foi na tatou fai uo ma faigofie ona fesootai atu tigana leaga e manaia le fesootai ai, tau i ai le faaolataga, tau i ai le alofa o le Atua. O lo o i ai pea le avanoa. O lo o lava lava le taimi e talia ai e le tagata le faaolataga a le Atua. Tatau ona tatou tau atu le tala lelei a le Atua, le faamagaloga ma le alofa o le Atua ia tatou uo i tagata le faatuatua, tagata o la e toaga ma malolosi lotu, faatigaina i mea e fai, a o la e mamao ese ma faamanuiaga a le Atua. Afai e te manao e leai sou faamoemoe, faaalu lou taimi faatasi ma e tauemu ma e agasala. Peitai afai e te manao i le fiafia o le Atua i lou olaga, faauo ma i latou o e alolofa i le Atua ma e naunau i le upu a le Atua. A fai mai le Tusi Paia e manuia mea uma na te faia, e le faauigaina i le tuusaunoaina mai i le olaga faiaina, ia po o le tuusaoloto mai mai mea faigata. E le o le mautinoa foi o le soifua maloloina, ia po o lou vaai atu i i'oa e tupu ai lou fiafia. O le uiga lea e fai mai ai faapea le Tusi Paia e manuia mea uma e fai e le tagata faatuatua i le Atua. O lo o tautala agai i fua. O le uiga o le mea lena e faapea, a tatou faaaoga le poto o le Atua, o fua, o faaiuga ma galuega e fua mai ma tatou tauaveina, o le a lelei ma maua ai le maliega ma le faamaoniga mai e le Atua o tatou olaga. Approve ai e le Atua o tatou olaga i fua. Amene. Ah. Fua e tupu ae i lou olaga. Fua sa le vaaia muamua. Sa le masani ai. Fai mai le Tusi Paia o tatou, o le faatoaga i tatou a le Atua. Se i fai atu se tala i le aputi faaiu ai tatou. O le aputi, o se atigi lena e tatau ona aveeseina ina ia maua le fatu saito taua o lo o i totonu. A o le aputi fai mai e le Tusi Paia, faatusa i le tagata amio leaga e pei o le aputi e lelea i le matagi. O le aputi e aveese e ala i le galuega e faatino e le masini, e sasa ese ai fua mamago o laau ma tapili esea le aputi mai le fua, ia po o le fatu saito moni. Aua e moomia le mea o le fatu saito la e faaaoga ina ia lelea le mea o le fua latou. Amene. O le aputi la, o se vaega e sili ona māmā ma e mafai ona aveese mamao e sina savilivili laitiiti. E savili ese ma aveese le aputi, ae touluulu lava fatu saito lelei i lalo i le palapala. O saito lelei na e toe toulu i lalo i le eleele, ma toe tutupu, ma toe fua mai. O le aputi, o le faailoga o le ola e leai se faatuatua. E lelea solo e aunoa ma se faasinoga. Le mafai ona e fai atu i le aputi vai lelea atu i i agai o. Leai. Ae o se faailoga o le olaga le faatuatua, e le iloa sona taitaiga. E māmā lona olaga, e leai se mea o ola ai. O fatu saito lelei, o le faailoga o le ola faatuatua e mafai ona faaaoga e le Atua. E eseese le aputi ma le fatu saito. Peitai ane, e mafai ona tatou filifilia le auala tatou te ui ma savavali ai. Po o se saito, po o se aputi. Amene. Ah. Afai te filifilia le aputi, ola e pei o le aputi, o le lelea. Amen. O le saito, e faaaoga toe pau, toe ola foi. O le fesili faaiu ai le tatou mataupu ma le talanoaga i lenei aso. E naunau lava le loto ia aoga ia tatou i lenei taimi ma aso o agai i luma. O atinae ea i luga lou olaga faatuatua e ni au uō, po o latou sa e ia i lalo o lou olaga faatuatua i le Atua. E i ai lava tala, e i ai lava tala, e faalogo i ai faapea, se ua ou leaga o le alii leaga. Amene. Ah. O sau uō lelei, te alu i ai, pipii i ai, tulua fai mea faatasi. O le faatuina la le fesili, o atiae ea i luga lou olaga faatuatua e au uō. Po o latou sa e ia i lalo o lou olaga faatuatua. O le uō lelei, po o le uō moni, e tatau ona fesoasoani, ae le o le faalavelave ia te oe i lou olaga faalatalata i le Atua. Na te uunaia i luga oe ae le tosoa oe i lalo. E leai se isi uō e tusa ma le Alii o Iesu. O le tatou uō lena, na fetalai Iesu i ona soo lana tala foi lea mo tatou. Mai o au uō outou. Auā ua ou faailoa atu ia te outou mea uma lava. E fetalai mai lona tama ia te ia, faapena tatou. Leai ma se mea o lilo. Auā, a e suea le Tusi Paia e fai mai le tala Tusi Paia, e magumagu le mutia, e toulu le fuga, a o le upu a le Atua, e tumau. E tumau e oo i le faavavau. Te alu ma sau atopau lavalava i le lagi. Pau lava lea o le mea e te alu ma oe. O le upu a le Atua la e fua mai lou olaga. E faitauina e le Atua lou olaga, ma silasila le Atua i fua la e fua mai i lou olaga. O ina iloa ai, o oe o le tagata la e, o oe o le tusi faitau a le Alii o Iesu. O oe o le tagata o lo o ola matau i le Atua, o lo o mulimuli i mea e finagalo ai le Atua. Tatou onosai, onosai le ola, tatou fiafia i le ola, faaaoga tatau le ola. Auā o le mea moi ia, e le uma le ola. Ae afai tatou te ola faatamala, o le a pologa lo tatou ola. O le auala o le olaga faatuatua ma le auala o le olaga amioleaga o le tagata. Lua lava auala. A o oe e te filifilia, e le uunaia oe e nisi i ai. E le tosoa oe e nisi. O le mea lena e ala ai ona fai mai le Tusi Paia, amuia le tagata e le savali i le filifiliga. O oe lava e te oo ai i faamanuiaga a le Atua, o oe foi e te ulufale ai i le malaia o lo o faatalitali mai mo le tagata e le ola faatuatua i le Atua. Ia faamanuia le Atua i nisi o uso a Kerisiano o maua lenei mataupu ma faalogo mai. Faamanuia tele le Atua ia te outou le fanau. Ia ola fiafia i le Atua. O le Atua e leai se mea e taofia ai. E ui lava o faamai, ae i ai o Ia faatasi ma i tatou, na te laveai ia te i tatou mai faamai e oti ai. E leai se mea e latalata mai se mea leaga ia te i tatou, e leai. Pe afai e tatou te iloa faalatalata i le Atua. Faamanuia le Atua ia te outou le fanau. Faamanuia foi le Atua i so o se tasi o faalogo mai, faafofoga mai. Viia le Atua, tatou tausinio pea ma finafinau. E le o se tauvaga a lotu, a o le faatusaoina o tatou olaga. Ia tatou tini taunuu i fuafuaga ua uma ona faataatia e le Atua mo i tatou. E leai ni tuaiga lotu i le Tusi Paia. Na o upu faapea le Tusi Paia, e le toe tagata ese outou po o e aumau. A ua nuu faatasi ma le nuu paia o le aiga o le Atua. Ola i le ola o le tagata o le aiga o le Atua. Agailoa le tagata i lona faasinomaga, o le tagata ma lona aiga. E iloa oe o le tagata o le aiga o le Atua, ina ua e ola ma savali i le mea e finagalo ai le Atua. Salamo muamua lena, amuia le tagata e le savali i le filifiliga e amio leaga. E le tu foi i le ala o e agasala, e le nofo i nofoa o e tauema. Oso vave i lalo lau tala e faauma ai le faaiuga. E le tutū o e e amio leaga i le faamasinoga. E le tutū tagata amio leaga i le faapotopotoga e amiotonu. Auā ua silafia e Ieova le ala o e amiotonu, ae fano le ala o e amio leaga. Aleluia, viia le Atua.